En Europe, le marché des citadines, c'est un gros gâteau qui représente près de 3 millions de véhicules. Et la numéro 1, Cocorico, est française. Alors autant dire que la pression est énorme pour la nouvelle Clio qui entame cette année sa 5e génération. Et pour bien débuter sa nouvelle carrière, nous l'opposons aujourd'hui à l'une de ses plus redoutables concurrentes, la dernière Ford Fiesta. Alors laquelle s'avère être le meilleur choix, c'est notre match d'aujourd'hui. Génération après génération, la Clio avait pris l'habitude de se métamorphoser. Jusqu'ici, cette stratégie a plutôt bien fonctionné puisqu'en 30 ans de carrière, elle s'est vendue à plus de 15 millions d'exemplaires. Elle est d'ailleurs toujours la voiture la plus vendue en France. Alors pas question pour Renault de tuer la poule aux œufs d'or. Pour cette 5e génération, la firme a changé son fusil d'épaule et fait le choix de capitaliser sur le succès de l'actuelle. Voilà pourquoi elle ressemble tant à l'ancienne. Les différences se retrouvent simplement sur les optiques en forme de C et un capot à double nerveux. Face à elle, une sacrée cliente, la Fiesta, avec près de 18 millions d'exemplaires vendus en 7 générations. Le modèle de l'Oval reste d'ailleurs scotché sur le podium des citadines, notamment grâce à son excellent rapport prix-prestation. Autant dire que Ford a pris la même voie que Renault en matière de style, la prudence, mais cette fois-ci avec une diversification, car elle est l'une des rares du marché à proposer 2 carrosseries, 3 et 5 portes, et même une variante crossover. Cette nouvelle génération de Clio enregistre des progrès notables en matière d'aspect pratique qui lui permettent de remporter ce thème, notamment avec son volume de coffre record dans la catégorie. Elle surpasse la Fiesta, également par la présence d'un plus grand nombre de rangements. Mais attention, la petite citadine de l'Oval n'a pas dit son dernier mot puisqu'elle offre davantage de place aux occupants à l'arrière et une longueur de chargement plus importante. Enfin, en ce qui concerne la présentation et la qualité perçue, c'est la Clio qui s'impose. On a des plastiques plus flatteurs et un système multimédia avec un écran plus grand. Tout ceci mis bout à bout font de la Clio la plus habile en matière d'aspect pratique. Ford est connu pour ses tarifs agressifs, impossible pour la nouvelle Clio de résister. Premièrement, la citadine à l'Oval est moins chère d'environ 2500 €. Ensuite, elle consomme moins selon les cycles officiels, ce qui lui permet de réaliser des économies à la pompe. Et en plus, elle échappe au malus écologique. L'écart se resserre pour ce qui est du rapport prix-équipement. La Clio réduit cet écart financier à 500 € grâce à une dotation de série généreuse. Ainsi, chez Ford, il faut passer par le catalogue d'options et ajouter les feux full LED, la navigation ou encore la lecture des panneaux pour égaler la dotation de la Clio. Mais au bout du compte, la Fiesta reste plus avantageuse. Aujourd'hui à l'essai, 2 versions à consonance sportive, ST-Line contre RS-Line, mais il faut l'avouer, celle qui a le plus gros pédigré sportif, c'est bien la Fiesta. Avec son petit 1 litre qui est surprenant, il crache 140 chevaux, on a aussi un châssis affûté avec des pneus taille basse, et malheureusement ça influe sur le niveau de confort. Et c'est la Clio qui s'impose sur le thème du dynamisme. Pourquoi ? Parce qu'elle a un moteur plus homogène, avec peut-être moins de pêche, mais il est aussi moins consommateur de carburant. Et surtout, la française délivre un meilleur niveau de confort tout en affichant un niveau de sécurité active proche de la Fiesta. Donc la Fiesta dans cette version est une réussite, mais trop sportive à notre goût. Si l'on cherche plus de polyvalence avec du confort et du dynamisme, c'est la Clio qu'on vous recommande. Malgré un conservatisme apparent, la nouvelle Clio innove dans tous les domaines. La citadine gagne en qualité, en technologie embarquée, tout en faisant grimper ses prestations d'hôte. Des arguments difficiles à contrer pour la Fiesta qui reste malgré tout un morceau de choix.